Bunda, ada nggak sih yang rasanya frustasi banget punya anak yang ngorok tiap malam? Malah suara ngoroknya yang kenceng itu bikin satu rumah jadi ikutan kebangun. Bayangin aja, Bunda jadi begadang tiap hari, ikutan terjaga karena dengerin suara ngorok si kecil. Bukan cuman itu, jadi khawatir banget kalau kebiasaan ngorok ini dibiarin, malah bakal ganggu tidur si kecil terus-menerus. Dampaknya, si kecil jadi gampang ngantuk di siang hari, kurang fokus, dan akhirnya kesehariannya jadi kacau. Makanya, segera berikan 2 sendok madu Flybi setelah makan secara rutin untuk bantu hentikan kebiasaan ngorok si kecil. Madu Flybi mengandung bahan alami yang membantu melembabkan dan melegakan tenggorokan. Si kecil jadi tidur nyenyak dan gak lemes di sekolah deh. Yuk, langsung cekot madu Flybi sekarang.